Фӏэхъус гуапэ псоми фызохыр, Телелъэмыж жыхуиӏэ нэтыным фыкъеблагъэ. Ди зэхуэсым хьэщӏэ лъапӏэ диӏэщ, ар адыгэ усакӏуэ, литературэдж, журналист, зэдзэкӏакӏуэ, кинопродюсер, филологие щӏэныгъэхэм я доктор, Щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием Урысей Федерацэм и тхакӏуэхэм я зэгуэтым хэт, Урысей Федерацэм синематограф зэгуэтым хэт, СИФА Урысей Британие Дунейпсо кино фестивалыр 2020 гъэм къызэзыгъэпэща икӏи абы и президент Бэлагъы Любэ Хьэзрэталий и пхъур, Къандур Мухьэдин и щхьэгъусэщ, тӏури Виндзор, Британием щызэдопсэу, щӏалитӏ яӏэщ. Бэлагъы Любэ, укъызогъэблагъэ. Дауэ ущытхэ, си гуапэу сыкъеблэгъащ. Упсэу. Баязит, си гуапэщ. Упсэу, упсэу. Зэман хэпхыу ди нэтыным укъызэреблэгъамкӏэ фӏыщӏэ пхузощӏыр. Тхьэм уигъэпсэу. Аращ, си гуапэщ. Любэ, уэ псоми укъацӏыху, ауэ Дэ ди хабзэщи, кӏэщӏу зыкъэдыбгъэцӏыхуам ди гуапэт. Моуэ мыпхуэдэу кӏэлъыздзынщ сэи. Зэрысщӏэмкӏэ, уи щхьэгъусэ Къандур Мухьэдин Иорданием Ӏурдун щыщ. Дэ тхуэдэу хэхэс адыгэщ, апхуэдэу зэрысщӏэр. Мухьэдини уэри щӏэх-щӏэхыурэ хэкум фокӏуэж, абы фыкъыщыхъуа хуэдэу, апхуэдэу фыщыӏэщ хъарзынэу. Инджылызра, хьэмэрэ Америкэ, дэнэ фыщыпсэур? Кӏэщӏу ахэм и гугъу къытхуэпщӏам уи унагъуэмикӏ ди гуапэт. Япэрауэ, шэч хэмылъу, хэкум кӏэщӏу тедгъазэу дыщытщ. Сэ Къэбэрдей-Балъкъэрым сыкъыщалъхуащ. Зэгуэрым зэхэпхауэ щытмэ, Къармэхьэблэ къуажэ жаӏэу, адыгэ къуажэжь дыдэ, адыгэ хабзэхэр, адыгэ бзыпхъэхэр къыздикӏ щӏыпӏэ ӏейуэ сыропагэ, си лъабжьэр абдей къыщожьэри. Абы къищынэмыщӏауэ, Тэрч лъэныкъуэмкӏэ уи нэмыс нэхъ лъагэ ухъуи, Мухьэдини и дадэжьхэр и пэжыпӏэм ухуейуэ щытмэ, къыздежьар Лашэпсынэ Адыгей лъэныкъуэмкӏэ, иджы Адыгей жыхуэтӏэращ. Аращ а унагъуэм Къандурхэ я лъапсэр къыздежьэр. Арщхьэкӏэ Мухьэдин и дадэжьым гъуэгуанэ зэпичри, Къэбэрдей къехри, Къэбэрдей цӏыкӏум, мис а Тэрч псы ӏуфэм, Къандурей жаӏэу, мис абым мыхэр уэркъ унагъуэхэт, абым дэтӏысхьэри, къуажэ, Къандурей къуажэр аращ къыздикӏар, къыздежьар. Сэ аращ, Бэлагъыхэ срапхъущ, си адэ лъэныкъуэмкӏэ Мырзэкъан Мырзэкъан абхъазыпщхэм депхауэ жаӏэ. Зэгуэрым Тыркум фи лъэныкъуэмкӏэ дыкъэкӏуауэ конференцэ диӏэти, Денис Чачхалия жари Абхъазым и профессор цӏэрыӏуэ. Дэ фӏыуэ доцӏыхур ар. Икӏи усакӏуэщ, и адэри усакӏуэшхуэу, мис ауэдэу унагъуэ цӏэрыӏуэщ. Ар абхъазэпщхэм теухуауэ зы тхылъ къыдигъэкӏати, абым жесӏащ, дэ ди унагъуэр хэткъым, Мырзэкъан лъэпкъыр ахьэри абхъазыпщхэм къытекӏа зы унагъуэщ щыжысӏэм, дыхьэшхащ, мис иджы псори ттезыхыжыну гуащэр къэкӏуащ, жиӏэри. Итӏэ аращ кӏэщӏу иджы дэ Инглызыращ дызыдэсыр. Пэж дыдэу Мухьэдин Ӏурдыным къыщалъхуащ, арщхьэкӏэ мис иджы илъэс щэщӏым щӏигъуауэ Ӏурдынми дыщыпсэуам, абы иужькӏэ мыбыкӏэ дыкъэӏэпхъуэри, сабийхэм и егъэджэн сытым иужь дыщихьэм, мис мы лъэныкъуэмкӏэ абым я щӏэныгъэ сытхэр къыздекӏуэкӏа щӏыпӏэр мыращ, мыбы щопсэухэр. Дэри уи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу, уи быныр здэщыӏэм уи щхьэр щыӏэщ, аращ. Мыбыкӏэ дыкъыдэтӏысхьа хъуауэ, илъэс куэд хъуауэ дыдэсщ. Ауэ нэхъыщхьэращи, мис уэ зэрыжыпӏауэ, хэкум ӏэмал имыӏэу сепхауэ сыщытыну сыхуейти, си лэжьыгъэр хэкумкӏэ есхьэлӏащ. Сочи, Ахын псы Фӏыцӏэм и ӏуфэм дей Сочи жыӏэу зы къалэ дахэ, адыгэхэм я къалэу щытауэ, я щӏыпӏэу щытауэ дэтщ. Абы щызэзгъэпэщащ а кинофестиваль Урысымрэ Великобританиемрэ зэзыпх кинофестиваль зэзгъэпэщащ. Си фӏэщ хъурт а щӏыпӏэм ӏэмал имыӏэу цӏыхум и псэм зыкъищӏэжу, цӏыхум и псэр зыхэтхэ адыгэ хэкӏуэдами, урыс хэкӏуэдами, зэгурымыӏуэныгъэм, зауэм, гузэвэгъуэм зилъ икӏутахэм. Абыхэм я фэеплъу а фестивалыр абдейм къэзгъэуващ икӏи ар нобэ къыздэсым мэлажьэ. Аращ абы сыт хуэдэ лъэпкъми ящӏа кино, фильм къыдогъэлъагъуэ, адыгэм ящӏари, урысым ящӏари, сыт хуэдэ лъэпкъым ящӏари, сыт щхьэ жыпӏэмэ зэгурыӏуэ нэхъыфӏ зыри дунейм теткъым, зэгурыӏуэн хуейщ. Къызгурыӏуащ, къызгурыӏуа. Тхьэм уигъэпсэу, ӏуэху куэд лъэпкъым щхьэкӏэ зэрыпщӏэм дыщогъуазэ, модрейуэ мис иджыпсту ныщхьэбэ уэ жыпӏэри къэсщӏауэ аращ, сэри Мухьэдин зиусхьэныр дэри ди хьэщӏащ минитӏрэ пщыкӏутӏ гъэм ди деж щекӏуэкӏа фестивалым пщӏэжӏэ сэри хэкумкӏэ сыщыӏэу уэрэ сэ дызэпытщӏэри къытхуеблагъэри, уэ абы иужькӏэ зэ укъедгъэблэгъэну дыхэтами, къыдэхъулӏакъым. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, иджы сэри сы-Тэрч, сы-Джылахъстэнейщ, хэкумкӏи мыбыкӏи сы-Джылахъстэнейщ. Джылахъстэней щӏалэщӏым уэ укъихьэхуауэ къыщӏокӏ, Къармэхьэблэ нэсу тӏэкӏу гъунэгъуу нэкӏуатэри, Адыгеймкӏэ къикӏауэ щытым, араӏэ зэрыщытыр? Тхьэ, пэж дыдэм абы хъыбар гъэщӏэгъуэнхэр щыӏэщ. Мэ, сэ си усэхэм ухэплъу щытмэ, уи натӏэм кърикӏуэну зыгуэрхэр-щэ усэхэм къыхэщу щытщ. Тхылъ ипэ дыдэу стхахэм, илъэс пщыкӏухым ситу къыдэкӏа си усэ тхылъым деж щегъэжьауэ, си натӏэм кърикӏуэну зыгуэрхэр абы щыжысӏауэ щытщ. Ар иджысту нобэ мы зэманым сриплъэжу сыщыхэплъэм дей согъэщӏагъуэ. Мухьэдин апхуэдэу и усэ, ну, Мухьэдин усакӏуэкъым, дауи, тхакӏуэшхуэщ. Алыхьым иджыри куэд иригъэтхыф, мисыр сэ тхылъ пщыкӏущ нэблагъэ стхащ. Мухьэдин щэ ныкъуэм нэблагъэ итха, мы гъэм и щэ ныкъуэр къыдэкӏынущ. Алыхьым нэхъыби иригъэтх, игъэузыншэ. Иджы абы, абым и гъащӏэм мис ауэдэ зэтехуэныгъэ гъэщӏэгъуэнхэр къыщыхъуащ. Зэгуэрым урыс хэкум игъэзэжауэ, ипэ дыдэ игъэзэжауэ щыщыӏэм щыгъуэ абым Кӏуэкӏуэ Валерэр тхьэмадэу тетт Къэбэрдейми. Ар Мухьэдинрэ абырэ зэнэӏуасэ хъури, Кӏуэкӏуэ Валерэми жэнэт рэхьмэт Алыхьым кърит, ари дунейм ехыжащ. Иджы абым и къуэращ тетыр тхьэмадэу. Атӏэ Казбек жыхуэпӏэр Къазбэчыр тетщ. Иджы а Валерэм Мухьэдиныр ӏейуэ игъэлъапӏэу, ар паспорт, урыс паспорт къратынми лъэщу къыдэӏэпыкъуащ. Лӏыгъэ иӏэт. Лӏыгъэшхуэ иӏэт а лӏым. Лӏыгъэ иӏэт. Напи иӏэт. Напи лӏыгъи иӏэт. Мис апхуэдэу Мухьэдиныр щӏыпӏэ дахэхэм ишэт, къыздришэкӏт. Зэгуэрым жи, мис ауэдэу а Долина Нарзанов жыхуаӏэм-щэ, Нартсанэ псыр къыздежэхым, а лъэныкъуэмкӏэ дыдришейуэ, жи Мухьэдин, Къармэхьэблэкӏэ дыблэжащ, жи. Иджы ар щыдришея зэманым щыгъуэ зытедгъахуэри сэ илъэсищ си ныбжьурат, а къуажэм сыдэст. Абы жриӏар пщӏэрэ? Мухьэдин, мис мы къуажэр, жиӏа мы Къармэхьэблэр, хабзэри, бзыпхъэри, напэри къыздежьэ. Мыр адыгэ къуажэ дыдэу щапхъэ хъу, мыбым еджагъэшхуэхэр къыдэкӏащ, усакӏуэшхуэхэр къыдэкӏащ. Мыр ӏейуэ щӏыпӏэ гъэщӏэгъуэнщ, жиӏащ, къыбгурыӏуа, жи. Мухьэдиным жиӏэри, нтӏэ, мыбы щыщ зы къызэбгъашэ хъунукъэ, Валерэ, жаӏэри, мис ауэдэу дыдыхьэшхат, жи. Зэманыр къекӏэрэхъуэкӏыурэ, дапхуэдиз илъэс абы иужькӏэ дэкӏыжа, дэ дызрихьэлӏэри, мис ауэдэу ди насып зэхыхьа. Ари, ари гъэщӏэгъуэнщ. Иджы жаӏэкъэ, Баязит иныкъуэм де угупсысэну хуэсакъ узэгупсысым. Зыгуэрым ухуеину хуэсакъ узыхуеинум, жаӏэ. Нтӏэ, аращ. Аращ, уэ ухуэсакъащ, Тхьэм куэдрэ куэдрэ фыздигъэузыншэ, Мухьэдини аращ, уэри мес долъагъури. Сэ мыбдежым мыпхуэдэу жысӏэну сыхуейт. Ди дэӏуэгъу лъапӏэхэ, ди нэтын еплъхэ, ди хьэщӏэ лъапӏэ Бэлагъы Любэ теухуауэ мыпхуэдэу дыкъоджэ. Тхылъ пщыкӏущ къыдигъэкӏащ, усэхэри романхэри хиубыдэу. Щэ нэхърэ нэхъыбэ тхыгъэхэри журнал зэхэтхэм къытригъэхуащ, Урысей, Инджылыз, Америкэ, Испание. И тхылъхэмрэ и тхыгъэхэмрэ пщӏэ дамыгъэхэр къыхуагъэфэщащ. Литературэмрэ щэнхабзэмкӏэ дунейпсо саугъэтхэм и лауреат зыбжанэрей хъуа Бэлагъым и тхыгъэхэм адыгэ тхыдэм увыпӏэфӏ щеубыдыр. Любэ адыгэбзэкӏэ Инджылызым и къалащхьэм САОС еджапӏэшхуэм еджакӏуэхэр щызэхуишэсурэ иригъэджащ анэдэлъхубзэр. Ар сыт и уасэ? Адыгэбзэкӏэ мохуэдэ Европэм и курыкупсэм дежым щебгъэджэну, ар хъумэным, зегъэужьыным теухуауэ дунейпсо конференцэхэм жыджэру хэтщ. Лондон щыпсэуа илъэсхэм итха Сэ Тхьэ сызэрелъэӏур адыгэбзэщ и усэ тхылъым папщӏэ дунейм и цӏыху щӏыхьыцӏэр минитӏрэ пщыкӏущ гъэм Лондон къыщыхуагъэфэщащ. Апхуэдэ гъэлъэпӏэныгъэхэм ящыщщ Урысейм саугъэт нэхъ лъагэ дыдэр, Пушкиным и цӏэр зезыхьэ медалыр къызэрыхуагъэфэщари. Любэ, уэ сыт хуэдэ ӏуэху ухэтми, адыгэм ухуэлажьэу аращ, ӏуэху дахэ куэд лъэпкъым къытхубощӏэ. Ди бзэр жыбоӏэ, ди хэку, ди хабзэр жыбоӏэ, абыкӏэ фӏыщӏэ ин уиӏэщ. Нобэ дыкъыздэсам, мес, хэхэсым ди бзэр хэшыпсыхьыжурэ макӏуэ. Псом хуэмыдэу хэхэсым теухуауэ сыноупщӏыну сыхуейт, хэхэс адыгэхэр адыгэу дыкъэнэжын щхьа сыт тщӏэн хуейр? Иджыпсту тхьэразэ къыпхухъу, лъэщу укъысщытхъурэ къыбогъэкӏуэкӏыр псори. Абым къыхэбгъэщащ Сэ Тхьэ сызэрелъэӏур адыгэбзэщ жыхуиӏэ тхылъыр. Мыр къэзгъэлъэгъуэну сыхуейт, иджы сщӏэкъым. Мыр плъагъурэ? Къигъэлъагъуэрэ мыр? Нтӏэ, нтӏэ. Иджы мис мыбы инглыбзэкӏи урысыбзэкӏи тетхауэ щытщ Молюсь я на адыгском языке, I say my prayers in Circassian жиӏэу. Иджы мыр зэгуэрым Америкэм зы бзылъхугъэ дэгъуэ дыдэ адыгэ ӏуэхухэм хэту дунейми ехыжащ, Алыхьым и жэнэт нэху ищӏ. Мы тхылъым щхьэ къызжиӏащ, Любэ, I say my prayers in Circassian жыбоӏэ, жиӏащ. Сыт уи тхьэлъэӏухэр зытеухуар? Ар абым тӏэкӏу сыкъигъэщтащ а упщӏэм. Иджы абым сэ Тхьэ сызэрелъэӏуракъым, сэ сызэлъэӏу сызэрелъэӏу бзэрат мыхьэнэ зиӏэр. Иджыри аращ. Абы къикӏыр, мыр уи упщӏэм и жэуапщ, Баязет. Ар иджы хамэ къэралым къыщалъхуащ а цӏыхубзыр. Ар Америкэм къыщалъхуати, ди бзэм и кууагъыр апхуэдэу зыхищӏакъым. Мис уэ дэгъуэу уопсалъэ. А цӏыхубз дэгъуэри адыгэбзэр езым зригъэщӏэжа унагъуэми щыпсалъэхэт. Фэ ӏейуэ пщӏэшхуэ къыволэжьыр. Сэ хэкум сыкъыщалъхуа. Иджы мы бзэм щӏагъыбзэу щӏэлъыр мыращ. Сэ Тхьэ сызэрелъэӏур адыгэбзэрщ щыжыпӏэкӏэ, абы къикӏыр уэ зыри нэхъ пэгъунэгъу уи псэм щымыӏуращ, нэгъуэщӏыбзэ. Сыт хуэдэ бзэ пщӏэми, сыт хуэдэ къэрал удэсми, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ зепхьэми, сыт хуэдэ ӏэнатӏэ уӏутми, сыт уи ӏум ипэ дыдэ къикӏыр? Адыгэбзэ. Адыгэбзэр уи ӏум къызэрикӏыр. Иджы дэ сэ куэдрэ согупсысыр мы ӏуэхум. Мыдрей лъэпкъхэм къэрал яӏэщ. Дэ сыт ди лажьэр? Дэ щхьэ къэрал димыӏэрэ? Сыт хуэдэ щыуагъэу пӏэрэ дэ къытщыщӏар, зетхьар, дэ ди гуэныхь сыту пӏэрэ ттелъыр, мыхуэдэ хьэзаб ди лъэпкъ тхьэмыщкӏэ гугъу ехьа, ди лъэпкъыр гугъу ехьа, мыхуэдэ хьэзаб, мыхуэдэ гъуэгуанэ щхьэ дыхэта, жызоӏэри сыщегупсыскӏэ-щэ. Иджы нэгъуэщӏ зыгуэру бгъэдыхьэфыну абы узэрегупсысыра? Алыхьталэм ар шансу къыдитагъэнщ, жызоӏэ, хэкӏыпӏэу. Лъэпкъым, псалъэм папщӏэ, дэ ди лъэпкъым къыхэкӏа цӏыхухэр дунейм дыхуэдиз нобэ офишалу, официалу къапщтэмэ, къэралу щэныкъуэрэ тхум адыгэр ябжу адыгэ лъэпкъ жаӏэу диаспорэу къалъытэу щыӏэщ. Ауэ абы къищынэмыщӏауэ дапхуэдиз къэрал адыгэр здэщыӏэр. Адыгэрэ мыадыгэрэ ямыщӏэжу. Мыхэм лъэпкъыр, мы дунейм лъэпкъыу тетым я лъым лъы гъэщӏэгъуэн хагъэлъэдащ, культурэ, щэнхабзэ гъэщӏэгъуэн дунейм къытрагъэхьащ. Зы щапхъэ закъуэ нэхъ ухуейкъым. Леонардо да Винчи. Леонардо да Винчи Алыхьым къызигъэхъулӏэмэ, сэ иджысту си лэжьыгъэр абы ехьэлӏауэ, абы теухуауэ роман сотхри, икъукӏэ гугъуи срегъэхь, икъукӏэ ӏуэхушхуэщ мыр, лэжьыгъэшхуэщ, ауэ ар абым сытепсэлъыхьынкъым, сызытепсэлъыхьыр уи упщӏэм жэуап естуращи щэ. Адыгэм еплъ иджы а Леонардо да Винчи, а закъуэм фӏэкӏ адыгэм къыхэкӏауэ щытмэ, ар езыр и закъуэ къэралщ. Дапхуэдэу жыӏэт. Иджы ар къэзымыцӏыху мы дуней хъурейм щыӏэкъым. Абым и генийр, и талантыр, и гъуазджэр зылъэмыӏэса, ар къэзымыцӏыхуа, иджыри къэскӏэ абы сурэт ищӏахэм къеджэфкъым, Мона Лизэ къикӏыр иджыри къагурымыӏуауэ, мис ауэдэ ӏуэхущ мыбы и ӏуэхури щэ. Мыбым и псэр адыгэпсэщ, мыр адыгэ анэ къэзылъхуар. Сэ быдэу си фӏэщ зэрыхъумкӏэ, сэ си къэслъыхъуа, къэслъэпхъэща ӏуэхухэм ипкъ иткӏэ. Нтӏэ, ар аращ. Мыдэкӏэ дыкъэкӏуэнщи, мыдрей, мыдрейуэ Тыркум щыӏэр, Урдыным щыӏэр, Израилым щыӏэр, Америкэм щыӏэр, къэралым, нэмыцэм дауэдиз щыӏэр. Дэнэкӏэ щыӏэ адыгэхэми, Абыхэми езыхэм захъумэжыфрэ а щӏэныгъэ абы щыӏэхэри зрагъэщӏэфмэ, ар псори ди хэкум къехьэлӏэн хуейщ. Нобэ хуэдэ зы махуэщ мис иджысту къэралыр лъэщу зэрехъуэкӏыр, иджыпсту дунейр апхуэдизу зэрехъуэкӏыр наӏуэуи, мис иджысту и зэман дыдэщ, хэт дапхуэдэ щӏэныгъэ, хэт дапхуэдэ ӏэзагъэ иӏэми, псори хэкум ирахьэлӏэну. Сэ си гугъэщ ар Урысейм и политикэми къитӏасхъэну. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, дэ нобэщэ дызэгупсысын хуейр дэ ди щхьэра, дэ ди ӏуэхур къыздикӏыну къэралыгъуэра дыздегупсысын хуейр. Лъэпкъыу республикэу щы Урысейм дэтщ. Иджы Къэрэшей-Шэрджэс жыпӏэми, Адыгей Республикэ жыпӏэми, Къэбэрдей-Балъкъэр жыпӏэми, дэ псоми адыгэхэм ди гъуазджэр, ди гупсысэкӏэр, ди ӏуэхур зытохуэ. Напэтехыр псом декӏи напэтехщ. Напэр псом декӏи напэщ. Адыгэбзэр щыжытӏэм дей адыгэбзэм и мыхьэнэр псоми зэхуэдэу къыдгуроӏуэ. Псоми ди бзэм гъэщӏэгъуэн куэдрэ абыми икӏи сытетхыхьа, икӏи сытегупсыхьа, куэдри сегупсысащ. Псэр гупсысэнри, гъащӏэри, дунейри, гъуазджэри псори зытеухуауэ щытыр нэхъыщхьэм псэращ. Мыдэкӏэ гум Цӏыхум фӏыгъыу ищӏэфыну къыпкърыкӏыну хъуар гум тегъэщӏауэ гур лъабжьэу иӏэу мис ауэдэу къокӏуэкӏыр. Абым псори дызэрепхыр дэ. Ди адыгэбзэр тфӏэкӏуэду щытмэ, менталитет жыхуэтӏэр, мис абым щэху илъыр, ар псоми тфӏокӏуэдыр. Аращи, псом япэ адыгэбзэр адыгэбзэр хъумэн хуейщ. Хэкум бизнес фиӏэми, мылъку фиӏэми, сыт фиӏэми, Хамэ къэралри дэгъуэщ. Дэ мыбыхэм ди бынхэр щыхъуащ. Ди натӏэ хэхэс, сэ си щхьэгъусэ уи нэмыс нэхъ лъагэ ухъуи, хэхэс щхьэгъусэ щызгъуэтакӏэ, адыгэхэм уи щхьэгъусэм уздриджэм уокӏуэ, укӏэлъокӏуэ ӏэмал имыӏэу. Сэ сыцӏыхубз цӏыкӏуращи, си щхьэгъусэм и ужьым иту сыкъэкӏуа хъуащ. Арщхьэкӏэ сэ схузэфӏэкӏынур аращи, Си фестивалыр къэсхьыжри, хэкум абым и лъабжьэр щыхэссащ. Абы къищынэмыщӏауэ си тхылъхэр адыгэбзэкӏэ къызэрыдэзгъэкӏыр, си ӏуэхур зэрыщызесхьэр, сыкӏуэ сыкъэкӏуэж зэрыӏутыр. Иджы дэнэ щыӏэ адыгэми а гъуэгур, а гъуэгуанэр игъэзэщӏэн хуей. Сэ нобэ нэмыцэм сыщыӏэщ е Тыркум сыщыӏэщ, сытыркущ жыӏэу тӏысыжу икӏи тырку, икӏи адыгэ, икӏи урыс, икӏи адыгэ. Икӏи инглыз, икӏи адыгэ, икӏи хьэрып, икӏи адыгэ, журтри ара, икӏи журт, икӏи адыгэ. Абым зыри зэран хъуӏым. Фӏыгъэ къефхьэлӏэ хэкум, фӏыгъэ хэкум, ди адэжьхэм я лъапсэм, ди ди псэр къыздежьам, ди хэкум ресторан фыкъакӏуи къэвгъэув, щӏыгу тӏэкӏу къыщыфщэху, зы унэ щывухуэ, абы щыӏэ адыгэхэм лэжьапӏэ ефт, лэжьыгъэ къыздагъуэтын ӏуэхугъуэхэр ӏуфх. Ар сэ быдэу си фӏэщ мэхъур, мыр мис мыхуэдурэ гъэзэщӏэн хуейуэ, мыхуэдурэ къекӏуэкӏын хуейуэ. Абы дэ хэхэс дыщыхъуну жыбоӏэ. Уэ уи хэкум ущыхэхэсми нэхъыфӏщ нэгъуэщӏ хамэ щӏыпӏэм ущыхэхэс. Абым ауэдэ шынагъуэ иӏэкъым. Абыми мыбыми зыдехьэкӏын хуей ӏуэхур. Апхуэдэу соплъ, Баязид. Упсэу, упсэу, упсэу. Къызэрыхэбгъэщамкӏэ, ухэхэсу щытми, уи гупэр хэкумкӏэ гъэзауэ, итӏанэ уэ жыхуэпӏахэм и лъабжьэр щӏэтхъэн хуейуэ къызгурыӏуар. Бзэр тебзэу щытым, хабзэр абы и щӏэбзэщ жыхуаӏэм хуэдэу нэхъыщхьэр бзэращ жыбоӏэри, тэмэму къызгурыӏуа бзэр ӏэмал имыӏэу хъумауэ, хэкумкӏэ мис ахуэдэу упыщӏауэ, ахуэдэу нэхъ укъелыну. Бзэр, бзэр дымыхъумэмэ дыкъелынукъым. Бзэращ. Бзэм хабзэри игъэпщкӏухьауэ илъщ. Дэ ди лъапсэр, ди унэр ди бзэращ. Ди бзэм и кӏуэцӏым зыщытхъумэфынущ. Атӏанэ, мы дунейм сыт хуэдэ фӏыгъуэ къытӏэрыхьэми, щӏэныгъэ ирехъу, experience жыдоӏэ, ӏэщӏагъэ ирехъу, псори хэкум етхьэлӏэрэ ди хэкум и ӏуэху къызэрикӏыным иужь диту дыщытмэ, дыпсэумэ. Ар сэ сэ сызэреплъыр мыбым, нобэ и хэкум епцӏыжа цӏыхур хамэ щӏыпӏэми епцӏыжынущ. Дауикӏ, дауикӏ. Уи хэкум пэжу убгъэдэтын хуейуэ къызолъытэ. Ар, ар зэрыпщӏэфыну закъуэр уэ Алыхьталэм къыпӏурилъхьа бзэр, уи анэм къыпӏурилъхьа бзэр, ар Ар ӏэмал имыӏэу уэри уи быным ептыжын хуейщ. Ар ӏэмал зимыӏэ ӏуэхущ. Ара нэхъ. Ар ди къалэным, ӏэмал имыӏэу ди къалэным. Мыбдежым сэ ди дэӏуэгъу лъапӏэхэм захуэзгъэзэну сыхуейщ. Ди дэӏуэгъу лъапӏэхэ, ди нэтыным еплъхэ, ди хьэщӏэм упщӏэ ефтын хъум, моуэ мис мыбдежым къэфтх фи упщӏэхэр. Ди нэтыным и кӏэуххэм дежым фи упщӏэхэм Жэуап тэмэм къеитхыну Тхьэм жиӏэм Любэ зыхуэдгъэзэнущ. Мыбдежым нетӏэ тӏэкӏунитӏэ къыхебгъэщами, Любэ, сэ иджыри тӏэкӏу тызогъэчыныхьри, хэхэс адыгэхэм я хэку ягъэзэжын хуей. Уэ нетӏэ къыхебгъэщахэм абы зыкъомри хэтщ, ауэ ягъэзэжын хуей, абы ӏэпхъуэжын хуей. Ягъэзэжым апхуэдэ илъэс дэкӏа, апхуэдиз илъэс дэкӏауэ ахэр хэкуми хэхэс щыхъуну. Уэ жыпӏащ абы и жэуапыр, Нэгъуэщӏыпӏэ ущыхэхэс нэхърэ уи хэкум ущыхэхэсми нэхъыфӏщ жыбоӏэри. Пэж дыдэщ ар бдызоӏыгъыр. Хьэмэрэ мыбдежым хэхэсхэр я хэкужьым кӏуэжыну хуейми, нобэ хэкужьым и тепщэхэм ахэр я хэку ягъэзэжыну хуит ящӏыну? Абы теухуауэ сыт къыджепӏэн? Сэ си гугъэмкӏэ ящӏынущ нобэ, иджы нэхъ зэманыфӏ абы иӏэкъым. Иджысту политикэ къекӏуэкӏымкӏэ, сэ сызэрыхэплъэмкӏэ, иджы апхуэдэ зэман къэхъуащ. Экклезиастым зритыр Зэман щыӏэщ нывэхэр щызэбградз, зэман щыӏэщ нывэхэр къыщащыпыж, жеӏэ. Пэжкъэ? Нтӏэ, иджысту дэ ди хэкум нывэр къыщызэщӏищыпэж зэманщ. Сэ си гугъэщ нобэ ди республикэм сенатор хуэлажьэхэм абыхэм упщӏэр къагъэувыфыну. И мылъку, и ӏуэху, и дэлъ къихьу, и хэкум и сэбэп къекӏыну, зэран хуэмыхъуну, зи хэку Къэзыгъэзэжыну хуейм, абы зыри сэ си гугъэкъым къэралым пэщӏэувэну. Си гугъэкъым. Упсэу, упсэу. Пыухыкӏауэ къыджыпӏам Тхьэр арэзы къыпхухъу. Ара зэрыщытын хуейри, дызыпэплъэри къызэрытщыхъури апхуэдэущ. Иджыри зы упщӏэ уэстыну сыхуейт, Любэ. Уэ ӏуэхушхуэ блэжьахэм ящыщщ СИФА Урысей, Британие дунейпсо фестивалым. Дауэрэ къызэбгъэпэща, сыт кърикӏуа, абы тӏэкӏу укъытхутепсэлъыхьам арат. Ар мис уеплъмэ, псалъэм папщӏэ, ютубхэм уихьэмэ, сытмэ уеплъмэ, ар гъуэзэджу, егъэлеяуэ дахэу, мис ауэдурэ къекӏуэкӏащ лъэщу. Ар нетӏэ зэрыжысӏащи, ӏэмал имыӏэу мис апхуэдэ зыгуэр адыгэхэр псори здызэпха хъу щӏыпӏэ къыщызэтезгъэувэну си унафэти, абы щыгъуэм мис къэралым хэт цӏыху дэ къыддалъхуа, ди хэкум щыщ сенатору а зэм иджыри щыӏэщ, Алыхьым куэдрэ ӏэщӏагъэфӏ ирит Къанокъуэ Арсен къызбгъэдэувэри а ӏуэхур къыздигъэдэхащ, и мылъку, и пщӏэнтӏэпс хилъхьэу, мис апхуэдэ мылъку, я мылъку къыхамылъхьэу къыбгъэдэмыхьэхэмэ, дауикӏ, пхузэгъэпэщынукъым. Абы къищынэмыщӏауэ, ну, гугъущ ар фестиваль щыпщӏым дей, мис иджы адыгэхэм адыгэ фестиваль жаӏэу Тыркум къызэрагъэпэщри, сэ сощӏэ ахэр гугъу зэрехьыр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, фестиваль щыхъукӏэ мылъкушхуэ дауи токӏуадэ. Мыбым ӏэмал имыӏэу мисыр уэ уолъагъур иджысту сурэтым къытридзащ, ар Сочи аращ, абым тхьэмадэхэм ӏэмал имыӏэу дыбгъэдыхьэн хуей хъуащ. Мис мы зэманым мы цӏыхубзыр мэрым и вайс-мэру щытурат. Мис мы сӏыгъыр, мыбдежым де плъагъур езы Сочим саугъэт къысхуигъэфэщащ мы лэжьыгъэр къызэресхьэжьам, мы къалэм мыр къызэресхьэлӏам папщӏэ. Иджы дапхуэдиз гугъуехь дыхэмытами, мис ауэду саугъэт къызату ягъэлъапӏэу ауэдэ щӏыпӏэми дынэсащ. Ипэщӏыкӏэ дауи гугъу уехьынущ. Ауэ гугъуехьым ущышынэн хуейкъым, шэч хэмылъу а ӏуэхур абым дапхуэдиз адыгэ къетшэлӏар, дапхуэдиз цӏыху лъапӏэ кином хэту, Оскархэр къахьауэ, Бафтэ къахьауэ, Москва Михалков и фестивалым и саугъэтхэр къахьауэ. Дапхуэдиз цӏыхухэр абы къетшэлӏа, Тыркум щыщ адыгэхэри, тырку дыдэхэри хэту. Дэ зэтпхыну, цӏыхухэр зэтпхыжыну адыгэ бзылъхугъэм къызэригъэпэща фестивалым мис мыпхуэдэ лъагапӏэ еубыд жаӏэу, ауэду я гум илъу дэкӏыжын щхьэкӏэ дэ лъэкӏ къэдгъэнакъым командэ, си team къыздэлажьэхэр иныкъуэр адыгэ, урыс, инджылыз яхэту лъэщу мис ауэдэу зыдэӏэпыкъуу зыдэлажьэрэ къызэдгъэпэща. Илъэсиблым къриубыдэу пщыкӏущ фестивалу къызэдгъэпэща. Абы щыщу хыр Сочи къыщедгъэкӏуэкӏа, мыдрей мис иджы епщыкӏущанэ ирикъунущ мы гъэм, мис мы ноябрым, новембрым, Алыхьым жиӏэмэ, мы илъэсым и мазэ епщыкӏузанэм Лондоным къыщедгъэкӏуэкӏынущ. Мы ӏуэху гузэвэгъуэ Урысеймрэ Украинэмрэ я зэхуакум къыщыхъум теухуауэ фестивалым и ӏуэхур Сочи иджысту къыщыувыӏауэ щытщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, иджы мыр Инджылызым къикӏыу абы къэкӏуэнухэм визэ, визэ ӏуэхукӏэ сыткӏэ я ӏуэхур зэфӏэкӏынукъым, гъуэгупщӏэхэри гъуэгу зэпаупщӏу кӏыхь хъуащи, абы щхьэкӏэ зэкӏэ паузэ жыдоӏэ, паузэм тедгъэувауэ щытщ. Арщхьэкӏэ езы фестивалыр ужьыхакъым, езыр мис Лондоным, Алыхьым жиӏэмэ, епщыкӏущанэр щедгъэкӏуэкӏыну абы лъэщу дытолэжьыхьыр. Мыр культурэм, щэнхабзэм и ӏуэхур гъуазджэ, ар зэи къэувыӏэкъым, къэбгъэувыӏэ хъунукъым. Зэгуэр къэбгъэувыӏэмэ, аращ, бжэр хуэпщӏыжауэращи, бжэр ӏухауэ, лъэмыжыр зэӏухауэ къыдогъанэ. Алыхьым жиӏэмэ, зауэри зэхэкӏыжынщи, Сочими гуфӏэгъуэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ дгъэзэжынщи, абыми щыпытщэжынщ ди лэжьыгъэм. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ, уей, Украинэ зауэр гузэвэгъуэшхуэм, Хэкумкӏэ сыт и лъэныкъуэкӏи дыщӏоупщӏэр абыи, Тхьэм жиӏэм икӏэщӏыпӏэкӏэ ар иухынщ, модкӏэ модрей дахэхэми къыпыфщэнщ Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Любэ, сэ моуэ тӏэкӏу къэзгъэзэжынурэ усэм и дежым сыкъэкӏуэжыну сыхуейт. Усэ птхыуэ дапщэщ щыщӏэбдзар? Икӏи усэ жыпӏэу ар къыхэпхын хуей щӏэхъуар сыт? Ар къыджепӏам арат. Ар усэр сэ къыхэсхакъым, езым сыкъыхихауращ, Баязид. Пэж ухуеймэ. Дауэ ар къызэрыпщӏар жыӏэт? Сыцӏыкӏуу иджыри сымытхыу, иджыри тхэкӏи тхылъхэми сыкъемыджэ щӏыкӏэ усэбзэкӏэ сыпсалъэт. Си лъакъуэмкӏэ ритм къизгъэкӏыу, рифмэ къизгъэкӏыу, псалъэр зэзгъэкӏуу, зэпызгъэуву мис ауэдэу адыгэбзэкӏэ жысӏэти. Си анэр ӏущышхуэщ, си анэ егъэджакӏуэ, илъэс плӏыщӏрэ тхурэ егъэджакӏуэу медресэхэм щылэжьауэ ауэдэщ, къэралми цӏэ къыхуигъэфэщащ, еджагъэшхуэ цӏэр къыхуигъэфэщауэ щытщ. Си анэм къыгурыӏуащ ар зэрыусэр. Арати, си анэм си ужьым иту сыт жысӏэми итхыу усэ цӏыкӏухэр мис ауэдурэ дунейм къытехьа. Итӏанэ сэ сыщыцӏыкӏум си гугъэр псори ауэдэу псалъэ си гугъэт. Сэ сщӏакъым ар усэу. Ауэдэу псори псалъэ си гугъэт, ауэдурэ зрагъэкӏуу зэпагъэуву. Итӏанэ сэри медресэм сыщӏыхьа, еджапӏэм зиӏысхэр псори къызгурыӏуурэ, хуэмурэ стхыуэрэ, илъэс пщыкӏух сыщыхъуам дей си япэ тхылъ цӏыкӏур хьэзырт. Схьыри тхылъ тедзапӏэм дэслъхьащ, арщхьэкӏэ илъэс зытӏущ дэкӏа нэужькӏэ итӏанэ къыдэкӏауэрэ. А зэманым къэрал къэралым къыдигъэкӏт тхылъхэр. Илъэс зыбжанэкӏэ упэплъэт, щыщӏэплъхьэ илъэсым иужькӏэ илъэс зытхух дэкӏмэ, итӏанэ уи тхылъыр къыдэкӏыурат. Ауэ иджы хэкум Котляров Виктор жыӏэу зы Мариерэ Виктор Котляроврэ я тхылъ тедзапӏэ жыӏэу щыӏэщи, абым хъарзынэу зэрыщӏэплъхьэу занщӏэу къыдагъэкӏ. Аращи, гузэвэгъуи щыӏэкъым иджы. Аращ зэрыщытыр. Сэ, дауи, усэ зэратхын хуейм сыхуеджакъым. Сызыхуеджар журналистикэ, мис уэ пхуэдэу Москва, Москва и журнализм сыхуеджащ, абым Ломоносовым и цӏэ зезыхьэ еджапӏэшхуэм. Абым сыщӏэсуи усэ тхыныр зэи згъэбэиуакъым, адыгэбзэкӏэ стхыт, сэ езым урысыбзэкӏэ зэздзэкӏыжт. Итӏанэ абы иужькӏэ кандидат лэжьыгъэ къыщесхьэлӏэм, абыми адыгэ хабзэр Лъэщу сытетхыхьащ, сыхэплъащ адыгэ хабзэр къыздикӏым. Абы университетым сыщыщӏэсым си дипломыр зытеухуауэ щытар адыгэ мухьэжырхэм я тхыгъэхэрат, ахэр зэхуэсхьэсыжу. Абы щыгъуэм ар бгъущӏ гъэхэрати, къэралыр зэӏуахауэ щытти, иджы нобэ хуэдэу сощӏэж, Яхья Къэзан жыӏэу адыгэм Америкэм тетауэ щытащ тхьэмадэ. Абы тхыгъэ хуэстхри, а зэманым имейлхэри щыӏэт. Тхылъымпӏэкӏэ letter посткӏэ хуэзгъакӏуэри, абым тхылъитӏ ӏуву, ӏэрытхыу къысхуигъэкӏуэжа, абым хъыбар куэд итт. Мис ахэр къэзгъэсэбэпурэ дипломэ лэжьыгъэр стха. Ауэ университетым а еджапӏэм сыщӏэсу иджыри зы тхылъ къыдэзгъэкӏа, тхылъитӏ, усэ тхылъитӏ университетым сыщӏэсу къыдэзгъэкӏащ си дипломэм сытелэжьыхь пэтрэ. Абы къикӏыр а усэр, усэ тхыныр ар къыщыкӏуам дей занщӏэу птхыуэ. Ар си гугъэмкӏэ Сэ сыт щыгъуи согупсысыр усакӏуэр лъэпкъым и макъыу, лъэпкъым и псэу, и псэм къикӏхэр. Ар жьыбгъэм хохьэ. Жьыбгъэм хэтыр усакӏуэм еубыдри, усакӏуэм кърегъэкӏ, и ӏум кърегъэкӏ. псалъэкӏэ зэгъэпэщауэ. Аращ адыгэ усакӏуэр зищӏысыр. Гъэщӏэгъуэным. Нетӏэ къыжыпӏахэм тхылъ къыдэбгъэкӏыныр щыжыпӏэм абы ипэӏуэкӏ Мона Лиса и ӏуэхум, сэ сщӏэрэ ахэм ущытепсэлъыхьым, Щоджэн Леонид дежым сыщыхьэщӏауэ щытащ илъэс зыбжанэ ипэ. Езыр дунейм ехыжащ, ахърэт нэху Тхьэм кърит. Абы Алыхьым. мис ахуэдэу а Леонардо да Винчи и тхылъ цӏыкӏуи къызитат сэ, мис абы и анэр зэрыадыгэр, уэ нетӏэ абы и лэжьыгъэ ебгъэкӏуэкӏыу жыпӏати, абы хуабжьу сыщыгуфӏыкӏащ, Тхьэм зы махуэ ипэ къыдигъэхъулӏэ, ар лъэпкъым и дежкӏэ куэд и уасэщ. Арат Леонид къызжиӏар. Тхылъыр жи къэралыр къыддэӏэпыкъуӏэм, дэ дэ езым трыдогъадзэри ахуэдэу Ара? догуэшыж. Ауэ нэхъ щӏэх зэрызэфӏэкӏыр ар ар хъарзынэщ ӏейуэ. Любэ, сэ сынолъэӏуну сыхуейт, кхъа, усэм дыкъыщысакӏэ, хъуну щыту моуэ мис мыбдежым, а уи макъ дахэмкӏэ зы пычыгъуэ къытхуеджам, дэ къыдэдаӏуэхэм къыдэплъамикӏ хуабжьу я гуапэ хъуну къысщохъу. Хъуну щыту. Иджы сэ зыгуэрхэр къыпхуэзгъэхьэзыращ, ауэ мыбым дэ дызытепсэлъыхьам нэхъ хуэкӏуэу Баязит, мыдэ Сэтэней поэмэр мис мы тхылъым Уинзор и Уэшх щхъуафэхэр жыхуиӏэм, мыр мы къэралым сыщыӏэу къыдэкӏа тхылъти, мы къэралым и сыздэпсэу щӏыпӏэм и цӏэмрэ абым къызит усэ дахэхэм си арэзыныгъэр къэзгъэлъэгъуэн щхьэ, сызэрыхуэарэзыр къэзгъэлъэгъуэн щхьэ, тхылъми ауэдэ фӏэщыгъэцӏэ фӏэсщыжащ, ауэ мыбым ит поэмэ Сэтэнейм щыщ пычыгъуэ сыкъеджэнут, мыр нобэ дызытепсэлъыхьам хуокӏуэ. Адыгэпсэр зэщӏэпщӏыпщӏэу илъщ и ӏэгум дыгъэм. Сэтэней иӏэну бынхэм ар хуищӏынущ тыгъэ. Сэтэней иӏэну бынхэр Тхьэшхуэм къегъэгугъэ, яхилъхьэну ягъэщӏагъуэу къэзылъагъум лӏыгъэ. Лӏыгъэ, лӏыгъэ япэ щӏыкӏэ, къагъэщӏыну я цӏыху щӏыкӏэр, гур къэбзэнущ, жи псынэпсу, яхъумэфмэ адыгэпсэр. Лӏыгъэ зепхьэн щхьэкӏэ напэ ухуейщ, напэ зепхьэн щхьэкӏэ лӏыгъэ ухуейщ. Адыгэпсэр щӏым и бгъэгум къилыдыкӏыу хелъхьэ, ӏуащхьэмахуэу жьыщхьэмахуэ щӏыгу дахащэм и Тхьэм. Сэтэней, Сэтэней гуащэ къуэхэм пимыщӏыну, зы бзылъхугъэ шыӏэныгъэ мывэр зыгъэткӏунум, лӏыгъэ зепхьэн щхьэкӏэ напэ ухуейщ, напэ зепхьэн щхьэкӏэ лӏыгъэ ухуейщ. Нэгъуэщӏ зы усэ цӏыкӏуи Адыгэ сабий жыӏэу сыкъеджэнут, мыр нэгъуэщӏ тхылъ зэрытыр. Нтӏэ, ди Дыгъэм и гуапэщ. гъуэгу жиӏэу. Нтӏэ. Мы, мы, мы тхылъым Дыгъэм и гъуэгу жыхуиӏэ тхылъым мыбы мыхуэдэ фӏэщыгъэцӏэ щӏигъуэтари, а къедаӏуэхэр абы езгъэгупсысыну сыхуейт. Сыту пӏэрэ мыбы Дыгъэм и гъуэгу щӏыфӏищар жыӏэу, ар упщӏэу къэзгъэнэнущи, мыбым усэ сыкъеджэнущ. Адыгэ сабий. О, си хэку, уэ къыпхуалъхумэ сабий, адыгэ сабий, гу лъытэ, ар хъыбарыщӏэ цӏыху хейщ, абы къихьыжынущ тфӏэкӏуэдыр, ӏурылъхьэ абы ди бзэ куур, ди адыгэбзэ губзыгъэр, нэхъ лъагэу щылъатэр бзур, ар щрапӏыкӏырщ я абгъуэм, о, си хэку, уэ къыпхуалъхур сабий, адыгэ сабий, адыгэгуу, а хъыбарыфӏ, хъыбар хейр уэ къыпхуоупсэр джэгуу, джэгу пэтрэ нэр иращӏ, сабийр хамэбзэкӏэ япӏыр, адыгэ сабийм хуащӏ натӏэ хъужыныр хамэ, о, си хэку, уэ къыпхуалъхумэ сабий, адыгэ сабий гу лъытэ. Иджыри зы усэ сыкъеджэн, Баязит, хьэмэрэ езгъэлейрэ? Къеджэ зы усэ кхъыӏэ, ӏейуэ ди гуапэщ. Си хэку, си хэку, уэ куэд плъэгъуащ уи нитӏкӏэ, уи ӏитӏкӏэ. Египеткӏэ уэ уи бынхэр щӏэплъхьэжащ, Уджалэм утэджыжурэ ерагъкӏэ илъэс минитӏым уи псэр нэпхьэсащ. Къэхъунур зыщӏэр Тхьэрщ, илъэс минищым дыгуӏэу тфӏэкӏуэдыну бзэ тхъумар, ди адыгэпсэм хамэр ириджэгуу дыхэкӏуэдэжыпэну щӏы утхъуам. Си хэку, си хэку, о, сыту упсалъэншэ, зызыукӏыжхэр уи бын дыдэрай, илъэс минищым уи бын я быныжхэм жаӏэну дэ адыгэу дыщытат. Сыт и жэуапыр си упщӏэ къииным, илъэс минищым упщӏэ хуэгъэзам, дэ ди адэжьхэм я псэм щэху ихъумэм къапежьэфыну бынхэр иуха? Си хэку, си хэку, илъэс минитӏ сурэтым уи бынхэм щыщ адыги къинэжащ. Нэхъыбэр тыркущ, хьэрыпщ, уи амэнэтыр бын хьэкъуеищ уи куэщӏым имыкӏарщ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Упсэу, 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 хуабжьу, хуабжьу гуапэщ. Любэ, усэ птхыми, усэ укъеджэми е уедаӏуэми, цӏыхум и дежкӏэ, лъэпкъым и дежкӏэ усэм сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэр? Усэр Алыхьталэм цӏыхум зэрызыхуигъазэ бзэщ. Иджы сэ адыгэхэм я нэхъыбэр муслъымэнщ. Абыхэм христианхэри яхэтщ, журтым я дин къэзыщта зыгуэрхэри къытхэтщ, сэ сщӏэмыуэрэ. Ауэ-щэ, сэ быду-быду сыхэплъащ мис мы усэр, усакӏуэр. Дэнэ? Мыбым сыт и мыхьэнэр? Мы усакӏуэм и лъэпкъым, лъэпкъ тхьэмадэхэм зыкъыхуагъазэу мы усакӏуэм и тхылъхэр къыдэкӏыу, дунейм къытехьэу. Мис нобэ Иннэ Кошежевэ жыӏэу зы усакӏуэшхуэ урысыбзэт зэрытхэр, ауэ адыгэ Къармэхьэблэ къыдэкӏа, дапхуэдэу щымытми, икъукӏэ, икъукӏэ и цӏэр лъагэу дэкӏуеяуэ мис ауэдэ усакӏуэти-щэ. Къэралым ахъшэ къыбгъэдэкӏыу дэ ди хэкум тхьэмадэхэм къыбгъэдэкӏыу а тхылъыр къыдагъэкӏакъым. Ар а Котляров жыхуэсӏэ Викторым ахъшэ зыхуихьэсри, а цӏыхубз цӏыкӏу дунейм ехыжам, адыгэ усакӏуэм и тхылъыр къыдигъэкӏыжащ. Иджы еплъ Къурӏэным итыр, Баязит. Сэ сфӏэгъэщӏэгъуэну Къурӏэнми Библие жыхуаӏэми соджэ. Ахэр псори ипэ пэжыр къыздикӏыр ахэри тхылъщ, абыми щӏэныгъэшхуэ къокӏыр, ӏэмал имыӏэу абыхэм уеджэу, абым уегупсысын хуейуэ щытщ. Абым Ясин жыхуиӏэ сурэм хэтщ мыхуэдэу. Абы дэ усакӏуэхэми ӏэщӏагъэр еттащ, а усэр ятхыфыну жыӏэу. Ар гъэщӏэгъуэн. Ар, ар дэ усакӏуэхэм ахуэдизу сэ си щхьэ згъэлъапӏэуракъым. Сэ жысӏэр псоми зы лэжьыгъэ, зы ӏуэхугъуэ диӏэу мы дунейм дыкъытехьащ. Мыбым зыри псоуэ дыкъелынукъым. Мы дунейм тету хъуар псори зэгуэрым дытекӏыжынущ. Мыбым дэ дыдейуэ зыри диӏэкъым. Дахэу, лъамцӏэу, ӏэпцӏанэу дыкъызэрытехьам хуэдэ дыдэу зыри зыдэдмыхьу дытекӏыжынущ. Ауэ цӏыху къэскӏэ зы ӏуэхугъуэ унафэшхуэ зыбгъэдэлъым къытпщӏэхилъхьауэ щытщи, дэ зыдогъэзащӏэ. Дэ зыдгъэзэщӏэфрэ? Хъуми, мыхъуми, мис иджысту, например, а Леонардо да Винчи и ӏуэхум лъэщу сыхоплъэ. Абы уи фӏэщ хъурэ а художник инышхуэм, а сурэтыщӏ мы дунейм ар къэзымыцӏыху? зы президенту е зы къулыкъу зрихьу, е тхьэмыщкӏэу Африкэм деж щегъэжьауэ модэ Кувейтым щыщӏитӏыкӏыжу дэ дымыцӏыху щӏыпӏэхэм, Англием, Америкэм, ди хэкум щыщӏитӏыкӏыжу, абым и цӏэ зэхэзымыха и сурэтхэм щхьэкӏэ. И сурэтыр иджыри къагурымыӏуауэ, къикӏыр къагурымыӏуауэ нобэ къыздэсым яджу ауэдэщи. Абы зэман иӏащ зэрысурэтыщӏыр игъэпщкӏуу ахъшэ къилэжьын щхьэкӏэ, зауэм и ӏэмэпсымэ сощӏыфыр, инженеру, соухуэф, лъэмыжхэр соухуэф, сыдизайнерщ. Иджы Миланым и уэркъхэм тхылъымпӏэ яхуитхт и лэжьыгъэр яригъэщӏэну, лэжьыгъэ ахъшэ къилэжьу увын щхьэкӏэ. Мыр щӏыжысӏэр-щэ, хэкум сэ зыгуэркӏэ сешхыдэу, езгъэпудыну тхьэмадэхэр иужь ситуракъым. Сурэтыщӏхэр, гъуазджэм хуэлажьэ цӏыхухэр, усакӏуэхэр лӏэщӏыгъуэкӏэ, лӏэщӏыгъуэкӏэ мис ауэдэу я ӏуэхур къокӏуэкӏыр. Гу къытлъатэкъым, ауэ дэ ди макъыр, сурэтыр, макъамэхэр, гъуазджэм къызэщӏиубыдэ псори ар лъэпкъым и набдзэщ, лъэпкъым и нэщ, лъэпкъым и макъщ. Аращ адрей лъэпкъхэми укъызэрацӏыхур. Зэгуэрым къытехьэнщ тхьэмадэхэри абыхэм гу лъатэу, псалъэм папщӏэ. Сэ псалъэм папщӏэ мис мыкӏэ зыкъэздзыжынщи, а Арсен Къаныкъуэхэ я къуэм ауэдиз пщӏэрэ нэмысрэ щӏыхуэсщӏыр-щэ? Абы куэдым мис ар я тхылъ къахудигъэкӏыу, я кином хищӏу, мис мы фестиваль дыдэм къызэрихьар. Мыхэр мыбым ахъшэ зытригъэкӏуэдэн ищӏуракъым. Атӏэ адыгэм и гъуазджэм зы щӏыпӏэ дей зы цӏэ къыщихьын, зы нэ къыщихьын, гу къылъатэныр, ди лъэпкъыр зэрыкуур, зэрыдахэр мыбыхэм къагъэлъагъуэмэ, ди лъэпкъым пщӏэ къытхуащӏын, ди бынхэм я щхьэм пщӏэ хуащӏыжын, жыӏэу мис ауэдэу егупсысура, ди бынхэм я бзэр зрагъэщӏэн щхьэ, дыадыгэщ жаӏэу ирипэгэн щхьэкӏэ, ди щэнгъуазэм, культурэ жыхуаӏэм, бзэ псомкӏи culture жаӏэ, зыхуэгъэзауэ абым ӏэмал иӏэмэ, гу лъатэу, дэӏэпыкъуу, яӏэту щытатэмэ, ахьей ар, ар дэгъуэт. Упсэу, упсэу, Сэ мыбы ӏейуэ сыщхьэпрехыр, сэ сыкъэбгъэувыӏэн хуей, Баязид. Мыр, мыр сэ Хьэуэ, си гум хьэуэ, узу илъ зыгуэрщ, ищӏэ. Сэ сыкъэувыӏэнукъым мыбы сыхуежьа нэужькӏэ. Упсэуарэ, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Тхьэм уигъэузыншэ, куэд и уасэс, ныщхьэбэ псалъэ псэу, псалъэ дахэ, ӏейуэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ гупсысэхэр къыджепӏащ. Сэ мыбдежым ди нэтыным тӏэкӏу и кӏэухми дыкъэсу дыхуежьащ. Нэтыным и кӏэухыу ди дэӏуэгъухэм къыдэплъхэм захуэбгъэзэну ухуейт, сыт яжепӏэнт ныщхьэбэ къыдэплъахэм? Адыгэу дэнэкӏэ тетми, псоми зы лъэӏу закъуэ фхузиӏэщ. Фи адыгэбзэр ӏэмал иӏэмэ зэвгъащӏэ. Фи адыгэ хабзэр ӏэмал имыӏэу фщӏэнущ адыгэбзэр щыфщӏэм дей. Фи бынхэм бзэр ӏурыфлъхьэ. Фи псалъэм папщӏэкӏэ, мис нэмыцэбзэри, латинри, инджылыбзэри, французыбзэри, хьэрыпыбзэри, тыркубзэри, псори, сыт хуэдэ идишри, сыт хуэдэ бзэри фи быным щызрагъэщӏэфкӏэ адыгэр ӏей губзыгъэщ. Адыгэ сабийм къэухьышхуэ иӏэщ, акъыл иӏэщ. Адыгэбзэр абы хэвмыдз. Абы къищынэмыщӏауэ, псоми сынывэхъуэхъуну сыхуейщ. Фи щхьэм и лъапӏагъыр, и лъагагъыр фщӏэуэ, адыгэу ущытыныр зэрынапэр, зэрыдахагъэр, зэрыкупщӏафӏэр зыхэфщӏэу, узыншэу, дахэу, сыт хуэдэ къэрал фыщыӏэми, фадекӏуу, фахэзагъэу, дахагъ къахуэфхьу, ар псори хэкум къезыхьэлӏэжыфын Алыхьым дищӏ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Сэ мыбдежым ди нэтын еплъхэм фигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейщ. Нэтыным ди хьэщӏащ адыгэ усакӏуэ, литературэдж, журналист, зэдзэкӏакӏуэ, кинопродюсер, филологие щӏэныгъэхэм я доктор, щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием, Урысей Федерацэм и тхакӏуэхэм я зэгуэтым хэт Бэлагъы Любэщ. Любэ, иджыри зэ фӏыщӏэ пхузощӏ, Тхьэразэ ди къыфхухъу. нэтыным укъызэрихьэлӏамкӏэ Тхьэразэ къыпхухъу. Гу Аращи, къызэрыслъытам щхьэ Тхьэразэ къыфхухъу. упсэу, упсэу, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Къыдэплъахэм, ныщхьэбэ кърихьэлӏахэм фӏыщӏэ гуапэ фхудощӏ. Ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Абдежым сэлам щызэтхыжынщ. Узыншэ фыхъу, фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Узыншэу, Алыхьым узыншэ фищӏ. Узыншэу. Упсэу, упсэу.